Ирыстоны дыууӕ хайы журналистты ӕмахастытӕ кӕддӕриддӕр уыдысты ӕмгом ӕмӕ ӕмзонд хъуыдытыл конд. Ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты Цӕгат Ирыстоны дзыллон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ фӕуазӕг сты сӕ хуссайраг коллегӕтӕм. Фембӕлды фӕлгӕтты сӕ фӕндаг ракодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейон комплексыл. Ӕфсымӕрон республикӕты дзыллон информацийы фӕрӕзты къордты сӕргълӕуджытӕ хуссарырдыгӕй газет «Хурзӕрин»-ы сӕйраг редактор Гӕбӕраты Юра, цӕгатырдыгӕй газет «Рӕстдзинад»-ы сӕйраг редактор Хозиты Барис ӕхсызгонӕй банысан кодтой, цыбыр ӕмгъуыдмӕ ахӕм музейтӕ кӕй фӕзынд университеты алыварсонӕй дӕр егъау нысаниуӕг кӕцытӕн и. Плиты Грис-иу афтӕ фӕдзырдта, афтӕ йӕ зӕрдӕ истӕмӕй куы барухс, афтӕ мӕ цӕстытӕ хурӕй байдзаг сты, цин-иу кодта. Ӕз абон хъуыды кодтон, мӕнӕ абон нӕ фембӕлд чи у Рӕстдзинад ӕмӕ Хурзӕринӕн, уый уыдис ӕнусы ӕмбисӕй фылдӕр рӕстӕджы. Стӕй мӕнӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ фӕкъуылымпы ис мӕ иу-иу азы размӕ, 15 азы размӕ куы ахъуыды кодтам, фембӕлӕм та, уӕд-иу хъуыды кодтон, ӕмӕ сӕ хуссармӕ куы фӕхонӕм, уӕд сын цы фенын кӕнӕм, кӕдӕм сӕ бакӕнӕм. Ныр сӕ мӕнӕ ардӕм ӕрбакодтам, нӕ университетмӕ, мӕ зӕрдӕ хурӕй байдзаг ис, уымӕн ӕмӕ мӕ мӕ фӕнды, куыд ӕй зӕгъон, куыд ӕй банысан кӕнон, уыйбӕрц дӕр ныхӕстӕ дӕр нал арын, фӕлӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, мӕн ацы диссаг чи сарӕзта, уымӕн. Стыр бузныг Тедеты Вадимӕн, стыр бузныг йӕ удуӕлдай куысты тыххӕй, стыр бузныг нымад бонты, нымад мӕйты мӕн ахӕм диссӕгтӕ саразын йӕ къухы кӕй бафтыди, тыххӕй мӕ сӕры дӕн ныллӕг кувын, Вадим, ӕмӕ дын дунейы фарн ноджыдӕр мӕнӕ дӕлыварс цы коллектив ис, алкӕй сулӕфт дӕр сӕ ӕмбары, алкӕй рыст дӕр сӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ нӕ университеты чидӕриддӕр кусы, чидӕриддӕр ахуыр кӕны, Вадимӕн йӕ бон у алкӕмӕн дӕр йӕ удмӕ ныккӕса, алкӕмӕн дӕр йӕ рыст бамбара, алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы рыст йӕхимӕ райса. Йемӕ мын ноджы фылдӕр бантысӕд, мӕнӕ диссаджы аивад фенын кодта, диссаджы историйӕ схонӕм, аивадӕй схонӕм, сфӕлдыстадӕй схонӕм, фӕлӕ куыдфӕнды ӕмӕ хонӕм, уӕддӕр уын мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын, стыр бузныг уын. Ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты музейы цымыдисон экспонаттӕ ӕхсызгон тӕлмӕнтӕ ныууагътой алкӕмӕн дӕр. Алчидӕр дзы йӕхицӕн банысан кодта, уӕзгӕ дӕр ӕм цы экспонат йе та куым фӕзынд. Фыццаджыдӕр мӕ мӕн цы зӕгъын хъӕуы, уый, ӕмӕ мын у ӕхсызгон Ирыстонмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, абон ацы фембӕлд чи бацӕттӕ кодта, уыдон газеттӕ «Хурзӕрин» ӕмӕ «Рӕстдзинад», Гӕбӕраты Юра ӕмӕ Хозиты Барис. Юрӕйӕн та ма ноджы бузныг, фысым кӕй у, уый тыххӕй. Афарстай мӕ, ацы музейӕ дын цы нкъарӕнтӕ радта, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕ уыцы нкъарӕнтӕ ӕгӕрон сты. Куы бацӕуай, уӕд алы дзаума дӕр дзы у хицӕн истори. Ӕмӕ ӕппӕты тынгдӕр та, ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕн ӕнкъарӕнтӕ радта Абайты Васойы къӕлӕтджын бандон. Ӕрмӕстдӕр ӕм бавнал ӕмӕ дзы исыс цыдӕр энергетикӕ. Ӕмӕ афтид ацы къӕлӕтджын бандон кӕй ис ацы музейы, уымӕй дӕр йӕ ахадындзинад стыр у. Ӕмӕ ма иу хатт зӕгъын, Ирыстон, Хуссар Ирыстон, Цӕгат Ирыстон, уыдон мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Уыдон рӕсугъд ныхӕстӕ не сты. Махӕн не ппӕтӕн дӕр Ирыстон у Цӕгатӕй Хуссармӕ, Хуссарӕй Цӕгатмӕ. Ӕхсызгон у мӕнӕ ацы музейы цы диссаджы экспонаттӕй, стӕй йӕ куыд сарӕзтой, ӕз ам уыдтӕн, нӕуӕдзӕм азты дӕр зонын, цы уавӕр уыди университет дӕр, Чъреба цы хуызӕн уыди, Цхинвал. Фӕндзӕм скъолайы мӕ хӕлӕрттӕ ныгӕд сты. Гуыцмӕзты Алеш, йӕ зиан дӕр уыдысты, мӕм рухссаг уӕд. Мӕм Ӕмӕ абон та цы хуызӕнӕй уынут Хуссар Ирыстон? Абон, абон Хуссар стӕй мӕнӕ Чъреба дӕр рӕзы. Рӕзты фӕндагыл и хорз хъуыддӕгтӕ аразынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон никуы уыд, стӕй иу хорз хъуыддаг дӕр ӕнцонӕй никуы арӕзт цыди. Зӕрдӕйы фӕндиаг арфӕйы ныхӕстӕ хъуыстуарзджытӕ ӕмӕ фысымты хсӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейон комплексы къуымты. Абоны фембӕлд у, раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ бӕлгӕ кӕмӕн фӕкӕнынц адӕм йодонӕй иу. Уымӕн ӕмӕ мах фембӕлдыстӕм нӕ хуссайраг Ирыстонӕн йӕ хуссайраг фарс нын цы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ цӕры, йӕ уыдонимӕ. Тынг ӕхсызгон нын уыдис университеты музей бабӕрӕг кӕнын. Фыццаджыдӕр та сӕвӕрдтам дидинджытӕ мемориалы, не хсӕн чи нал ис, Ирыстоны сӕрвӕлтау сӕ цард чи радтой, йӕ уыдоны номыл. Музей раст зӕгъгӕйӕ, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ дзы райсдзынӕн. Фӕлӕ цы федтон, уымӕй мӕ зӕрдӕ ныррухс, зӕххыл хур атылди йӕ уындӕй, уымӕн ӕмӕ нывкӕнынады аивад, нӕ рагфыдӕлты кусӕндзаумӕттӕ, мигӕнӕнтӕ, уыдонимӕ иууылдӕр фенын сӕ, уырзӕй сӕм бавналын, уый у махӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр ахсджиаг, стӕй нын хъӕздыгдӕр нын чи кӕны нӕ миддуне, ныфс нын чи дӕтты, райсоммӕ дӕр кӕй ахӕццӕ уыдзӕнис нӕ культурӕ, йе уый нӕ истори, уый та у нӕ историйы ирд ӕвдисӕн ацы музей. Стыр бузныг, чи йыл бакуыста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Иумӕйаг зӕрдылдарӕн къамӕй балхынцъ кодтой сӕ фембӕлды кӕрон ацы агъуысты. Дарддӕр та ног фембӕлдтӕ ӕмӕ ӕмгуыст.